nga masagutan na aming iti paramid iti module tano Domingo, Sabado ket mapanda nga buo nga pamilya nga agpasyal. Ni Zia ket naragsak iti bawat aldaw iti makadumina. Nawatan nyo ba ti kwento, Bing? Nung naawatan nyo ti kwento, sino adi ubing nga naragsak ken nagagat? Leia May. Nalaing. Tata. Anyamot dagijay aldaw nga binanggit ijay kwento. Leia May. Anyapay. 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 Nalaing ubing talagang nga nagdingig kayo iti istorya ni Maestra. Katata, kat mapantayo matitibaro nga pagadalan kayo. Tis, makadomingo. Mula kat. Oh, sino ti kayo nagbasa? Leia May. Daytoy na aldaw ket mapan tayo timbaan dalawa tayo ti pamilya tayo. Yan, salamat. Iti Domingo ano, kat ay ko iti aldaw nga mapantayo iti Simbahan. Sumarin mo kat, ti Lunes. Sino kayo nagbasa? Red. Daytoy nga aldaw ket muna nga aldaw nga mapan tayo pag-adalan. Lalaing. Lunes man kano, kat daytoy iti aldaw nga imo na nga mapantayo iti Pag-adalan. lalaing. Sumarin mo kat, Martes. Ay toy kat ikatalo nga aldaw iti makadomingo. Ti Martes kano, pang mano iti makadomingo? Jed. Daytoy ket aldaw nga Salamat. Ti Miyerkules, ay toy kat pagpat na aldaw iti makadomingo. Pang mano ka ti Miyerkules? Leia May? upat. Lalaing. Sumarin mo kat, Webes. Sino kaya nagbasa? Jed. Panglima mo. Ay to'y Webes man kano, kat panglima iti Domingo. Lalaing. Sumarin mo kat, Biyernes. Sino kaya nagbasa? Leia May. Daytoy nga aldaw ket maudi nga aldaw nga sumrak tayo iti pag-adalan. Si Biyernes magkano, iti ay to'y nga aldaw, kat maudi nga aldaw, nga sumbrok tayo iti no? Pag-adalan. Nalaing. Ti pangudi mat kat Sabado. Ay to'y Sabado, kat ikapitong aldaw iti Domingo. Nalaing nawatan nyo ba ubing? Wen Maestra. Naawatan nyo ba ubing ti pinagadalan tayo? At dapat italusod nyo? Nagtanawan italusod nyo? Tutuan kayo iti mga grupo. Diaramitin nyo kat pagsunod-sunuran nyo dagiti aldaw iti Domingo. Agrugo iti Nalaing. Ay to iti may sanga grupo. Gan? Ay to iti may sanga grupo kan ikadwa nga
ti pagkakasunod, iti aldaw iti makadomingo. Katata, kaya't kung aramid ninyo daytoy pagtataya nga ito, tapno maamwak no, naawatan nyo ba talaga ti pinagadalan tayo. Isurat ti usto, no dagiti ibagbaga ti bawat numero kot usto, ken abas mat no, abas. Naawatan nyo ba ubing? Wen, maestra. Tatakat ruar kayo iti malinis nga papilyo, kan sagutan nyo daytoy iti 5 minuto. Nalpas kayon ba ubing? Wen, maestra. Sino ti kahit nga sagot iti number 1? Jed. Ikain muna. Ay. Good. Iti may kadwa. Leia May. Iti may ikatlo. Jed. Ang liit liam eh. Pang-upat, Leia May. Josh, sobrang liit. Sinong sulat doon? Si Jed. Si pang-lima kat, basaan nyo man. Dagiti aldaw iti makadomingo ket Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ken Sabado. Gusto bawin na abas. Jed. Natakot? Kitaan tayo, no? Gusto dagijay sabutyo. Dagiti aldaw iti makadomingo ket Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Pebrero ken Sabado. Gusto bawin na abas. Gusto bawin na abas. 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 So, ti sagot ito'y ken abas. Ti may kadwa, sumsumrok, pagadalan no Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, ken Biyernes. Gusto bawin na abas. Gusto. Iti maikatlo, at dapito nga aldaw iti